¿Qué haces? ¿Dónde está tu pie? Pi. ¿Dónde está tu pie? ¿Ya te lo vas a comer? Sí. Bueno, cómete el pie. Un beso a tu pie. ¿Cómo es el pato? Caca. ¿Y cómo es el perro? Va. Muy ¿Y bien. la vaca? ¿Y cómo hace el pato? Caca. Eso. ¿El caballo? Eso. Eso. Haz ojitos. Ay, qué bonito. Caca. Ojitos. Ay, mi chiquita. Chiquitita. Chichi. Chiquita. Chica. Chichi. Chiquita. Chica. Ay, mi chiquita. Ave. ¿Tu abue? ¿Dónde está tu abue? Chica. ¿Dónde está? ¿Dónde está Emi? Emi. Háblale, Emi. Emi. ¿Dónde está Emi? ¿No te aplastó la cabeza? Qué bueno. Mi amor, ¿me das un beso? ¿No? Mándale un beso a la nena. Ay, qué bonito.